Hoy me siento un poco mejor. Salí a caminar, a disfrutar esas cosas pequeñas que antes no valoraba. El sonido del viento. El olor del café en la esquina. El cielo que sigue azul aunque uno esté roto por dentro. Aquella desilusión me quebró durante mucho tiempo. Me hizo sentir atrapado en un laberinto de emociones encontradas. Creí que nunca podría salir. Creí que no podría vivir sin ella. Pensaba que ella me hacía el favor de estar conmigo por ser tan guapa, tan radiante, tan admirada por todos. Yo trabajaba de más. Horas extras. Cansancio acumulado. Todo para que no le faltara nada, ni a ella ni a mi pequeño. Me sentía orgulloso de lo que había construido. Un hogar. Un espacio seguro. Un imperio, como me gustaba llamarlo en mi mente. Un imperio que solo existía en mi imaginación. Ese día, olvidé unos documentos importantes en casa. Fue algo tan simple. Tan cotidiano. Regresé molesto conmigo mismo por mi descuido. Jamás imaginé que ese descuido me abriría los ojos de la forma más brutal. Entré sin hacer ruido. Había música romántica sonando en la sala. Mi pequeño dormía en el sofá. Y ahí estaban ellos. Ella, riendo como lo hacía conmigo. Radiante. Feliz. En brazos de otro hombre. En mi casa. En el hogar que construí con esfuerzo, con horas extras, con sacrificios silenciosos. Yo estaba en la sala, viendo un espectáculo sin pagar boleto. El tiempo se detuvo. No escuchaba la música. No escuchaba nada. Solo el latido descontrolado en mi pecho. Pude haber hecho lo peor. Pude haber perdido el control. Pude haber gritado, golpeado, arruinado mi vida en segundos. Quizá hoy estaría preso. Pero no. Miré a mi pequeño. Y algo dentro de mí se quebró, pero también se sostuvo. No hablé. No hice ruido. Me di media vuelta. Olvidé los papeles. Olvidé el trabajo. Olvidé quién creía que era. Mi jefe llamó. Apagué el teléfono. A fin de cuentas, ya había perdido un imperio ficticio. Ella ni siquiera se dio cuenta de que estuve ahí. De que la vi reír. De que vi como otro ocupaba el lugar que yo defendía con tanto orgullo. Esa noche no regresé a casa. Me quedé en un hotel barato mirando el techo. Pensando. Quizá la descuidé. Quizá trabajé demasiado. Quizá yo fui el culpable. La mente busca explicaciones cuando el corazón no soporta la verdad. Pero después de horas de dolor entendí algo que me cambió. La traición no es culpa del que trabaja. La infidelidad no es consecuencia del cansancio. El que quiere ser fiel, lo es. Los días siguientes fueron teatro. Ella actuaba normal. Me abrazaba. Me besaba. Me preguntaba por qué estaba distante. Y yo la miraba distinto. No con odio. Con claridad. Cuando finalmente hablé, no hubo gritos. Solo una frase tranquila. Olvidé unos papeles ese día, y encontré algo que jamás quise ver. Su rostro cambió. Negó. Lloró. Se justificó. Me culpó por trabajar tanto. Dijo que se sentía sola. Ahí entendí otra verdad: el que traiciona casi siempre busca donde depositar su culpa. El divorcio fue lento. Doloroso. No por ella, sino por el sueño que había construido.
por la idea de familia perfecta, por la ilusión. Ella se fue con él. El hombre de las risas fáciles. El que tenía tiempo libre. El que solo conocía la parte divertida de ella. Yo me quedé con mi pequeño. Y conmigo mismo. Al principio sentí que lo había perdido todo. Pero no era cierto. Empecé terapia. Volví a caminar. A leer. A cuidarme. A hablar menos y pensar más. A entender que mi valor no dependía de que alguien me eligiera. Mi pequeño empezó a verme diferente. Más presente. Más firme. Más tranquilo. Pasaron los años. Y el tiempo, que siempre pone todo en su lugar, hizo lo suyo. El amante no quería responsabilidades. No quería cuentas. No quería rutina. Cuando la emoción se convirtió en realidad, se marchó. La dejó. Sin estabilidad. Sin el brillo que daba lo prohibido. Sin la adrenalina que confundió con amor. Supe que intentó volver. Cometí un error. Tú eras el hombre correcto. Podemos intentarlo otra vez. La escuché. Y me sorprendí a mí mismo. No sentí rabia. No sentí orgullo herido. Sentí paz. No sería lo mismo. Y yo ya no soy el mismo. Porque era verdad. El hombre que salió en silencio aquel día no era el mismo que ahora caminaba erguido. No regresé. No por venganza. Sino porque hay heridas que enseñan, pero no se repiten. Ella pagó caro no porque la vida castigue, sino porque las decisiones tienen consecuencias. Cambió estabilidad por emoción. Y la emoción nunca dura lo suficiente como para sostener un hogar. Yo, en cambio, gané algo que nadie me podía quitar. Dignidad. Autoconocimiento. Fortaleza. Ese día que olvidé los papeles no perdí mi vida. Perdí una ilusión. Y a veces, perder la ilusión es lo único que nos salva de seguir viviendo engañados. Hoy camino diferente. No porque no duela recordar, sino porque el dolor ya no me define. Perdí una mujer, pero recuperé mi identidad. Y entendí que el acto más valiente no siempre es confrontar, a veces es darse la vuelta en silencio, y reconstruirse desde las cenizas. Y eso, vale más que cualquier imperio ficticio. Los días después de la confesión no fueron escándalo. Fueron hielo. Dormíamos en la misma casa, pero ya no en la misma realidad. Ella caminaba por la cocina como si nada. Yo observaba cada gesto preguntándome cuánto tiempo llevaba viviendo una mentira. La música romántica ya no sonaba, pero la escuchaba en mi cabeza. A veces despertaba en la madrugada sudando, viendo esa escena repetirse como una película maldita. Ella riendo. Él tocándola. Mi hijo dormido a metros de la traición. Eso era lo que más me destrozaba. No fue en un hotel. No fue en un lugar escondido. Fue en mi hogar. Comencé a notar cosas que antes ignoraba. El celular boca abajo. Las salidas con amigas. Los cambios de humor. Las discusiones absurdas que ella provocaba para justificar su distancia. No era que yo fuera poco. Era que ella ya había decidido. Cuando firmamos el divorcio, sentí que me arrancaban oficialmente la última venda de los ojos. La gente hablaba. Algunos me miraban con lástima. Otros con morbo. Nadie sabía la verdad completa.
Yo sí. Y eso bastaba. Ella se mudó con él casi de inmediato. Fotos en redes. Sonrisas exageradas. Frases de, por fin soy feliz. Como si nuestra vida hubiera sido una cárcel. Eso dolió más de lo que imaginé. Me preguntaba si todo había sido actuación. Si alguna vez me amó. Si yo solo fui estabilidad mientras esperaba algo mejor. Hubo noches oscuras. Muy oscuras. Pensé en renunciar a todo. En irme lejos. En desaparecer. En ahogar el dolor con alcohol. En buscar compañía vacía solo para no sentirme reemplazado. Pero cada vez que miraba a mi pequeño, algo me detenía. Él no tenía la culpa. Y yo tampoco. Empecé a trabajar diferente. No más horas infinitas para llenar vacíos. Ahora trabajaba para construir algo real. Algo que no dependiera de una persona que no supo valorar. Me enfoqué. Crecí. Invertí mejor. Aprendí a administrar no solo dinero, sino emociones. Mientras tanto, su historia, perfecta, comenzó a agrietarse. El hombre que la hacía reír no quería responsabilidades. Se molestaba cuando ella hablaba de gastos. Se irritaba cuando mi hijo estaba presente. No era el héroe romántico, era solo adrenalina disfrazada. Las discusiones comenzaron. Las redes sociales se volvieron silencio. Las fotos felices desaparecieron. Un día me llamó. Su voz ya no era radiante. Era frágil. No es lo que pensé. Él cambió. Extraño nuestra estabilidad, ahí entendí algo cruel pero real, lo prohibido emociona. Lo estable sostiene. Y muchos confunden emoción con amor. Meses después, él la dejó. Sin drama. Sin pelea épica. Simplemente se fue. Como se van los hombres que solo aman la aventura, no la construcción. Ella se quedó sola. Sin el hogar que despreció. Sin el hombre que idealizó. Sin la seguridad que creyó aburrida. Intentó volver. Vino a verme con lágrimas que esta vez sí parecían reales. Perdóname. Estaba confundida. Tú eras el hombre que siempre estuvo. La escuché con respeto. Pero ya no me temblaban las manos. Ya no sentía ese miedo de perderla. Porque entendí que lo que perdí fue una versión idealizada de ella, no la realidad. Te perdono, le dije. Pero no regreso. Se quedó en silencio. No fue venganza. No fue orgullo. Fue coherencia. Yo ya había sanado lo suficiente como para no volver al lugar donde aprendí a romperme. Con el tiempo conocí otra forma de amor. Más tranquila. Más madura. Sin fuegos artificiales constantes, pero con lealtad. Aprendí que no necesito competir con nadie. Que mi valor no depende de ser el más guapo, ni el más divertido, ni el más emocionante. Depende de mi integridad. Hoy cuando camino y el sol me da en el rostro, recuerdo aquel día de los papeles olvidados. Y agradezco. Porque si no hubiera olvidado esos documentos, seguiría viviendo en una mentira elegante. Ese día no fue el final de mi vida. Fue el inicio de mi despertar. Ella pagó caro su decisión no porque yo la castigara, sino porque la vida siempre cobra las elecciones impulsivas. Y yo me salvé no porque fuera fuerte desde el inicio, sino porque elegí no convertirme en el villano de mi propio dolor.
A veces el mayor acto de amor propio no es luchar por alguien. Es soltarlo, aunque el corazón se quede temblando. Y eso cambió mi destino para siempre.